Nyob zoo rau ib tsoom niam tsoom txiv thiab tag nrho nej txhua leej txhua tus uas nyob rau saum huab saum cua no yog. Zoo siab hnub no kuv tub Hmoob rov qab tau los ntsib nej sawv daws txhua leej txhua tus, cov nkauj muam nraug nus thiab cov txiv hlob txiv ntxawm sawv daws no yog. Zoo siab tias kuv vam thiab cia siab tias nej sawv daws puav leej yuav noj qab nyob zoo ib yam li kuv tus kheej na. Hnub no kuv rov qab los ntsib nej, kuv yuav tias ib qho kev zoo siab uas hnub no kuv nyob rau ntawm qhov chaw no na. Qhov chaw no ces yog kuv qhov chaw nyob na. Qhov chaw nyob, kuv lub teb chaws yog nyob ntawm no. Kuv yuav caw nej mus sawv daws mus saib na. Peb lub teb chaws ces nyob rau qhov no na. Peb lub teb chaws ces nyob rau ntawm no na yom. Puas tias hauv no na, hauv no yog ib tug dej na, hauv no ib tug dej loj loj na. Tus dej no ces lawv hais tias nyob rau peb teb chaws no ces lawv hu tias, nws qhov tom tias thị trấn Yên Minh los na, nyob tom Mos Tab, nws qhov tom Mos Tab los na yom. Uas tias txoj kev uas tuaj mus tias Noj Vaj na, yog txoj tim no na yom, txoj kev uas tuaj mus Noj Vaj, lawv tias Mèo Vạc no na yom. Tuaj mus Mèo Vạc no ces uas nws yog txoj no na. Nws los txoj no, tus dej pem no ces nws ho tias los mus rau nram uas, kuj yog hais tias los mus rau nram, peb ntawm no ces peb muaj ib lub xã Mọ Dệ no yom, los mus rau nram tsev laj na yom, ces peb hu Mọ Dệ no yom. Nws mus rau nram no na. Qhov chaw no kuv vam thiab cia siab tias nej mus xyuas txog lawv kênh Nyab Laj hais tias kênh Tam Giác Mạch no na yom, yog lawv tias lawv kênh Nyab Laj ntawd na, lawv twb quay los ntau ntau ua ntu ua zus rau hauv na. Vim tias lawv twb tso ib yam li lawv tias nej mus xauj kênh ntawd ces nej pom tias qhov ntawm no yog qhov twg thiab nej twb paub tias nyob qhov twg na yom. Thiab nej ho paub txog ntawm kuv tus kheej zoo li cas na yom. Ntawm no kuv coj nej mus saib xws li hais tias peb lub zos uas me me thiab kuv cov tsev hauv no ces puav leej yog tias peb cov kwv tij thiab mas, tab sis lawv ho yog xeem Lis lawm na, yog xeem Hmoob Lis na, uas puav leej yog cov kwv tij neej tsa thiab xwb os los. Uas yog qhov tseeb tseeb kiag ntawm uas tias kuv ob tug kwv tij kiag ces lub tsev nyob pem na. Ob lub tsev dawb dawb no na, puav leej yog tias thaum ntej kuj txom txom nyem kawg thiab nws yog hais tias lawv cov niam hlob txiv ntxawm Nyab Laj lawv kuj, thiab nws kuj muaj ib co yog tias peb cov kwv tij Hmoob na yom, nyob rau tim teb chaws Amelikas teb los lawv ho muaj nyiaj ces lawv ho pab los rau me ntsis ib qho ib ntsis los rau ces los ua tau kuv tus tij laug thiab kuv tus kwv ob lub tsev nyob pem no na yom. Uas txog saum tej no ces cov tsev saum no ces puav leej yog kwv tij tas tas peb cov na yom. Peb yog xeem Hmoob Lauj na. Yog tias nyob rau qhov twg yog, txawm hais tias yog xeem Hmoob dab tsi los nws puav leej yog kwv yog tij tas tas na, puav leej yog kwv tij neej tsa tag nrho na, thiab puav leej yog tias cov nkauj muam tag nrho los. Peb yog ib co Hmoob nyob rau hauv lub ntiaj teb los yog tias lub qab ntuj khwb no ces peb yog Hmoob, peb Hmoob nyob qhov twg ces peb txoj kev sib hlub nws yuav tsum nyob rau qhov ntawd los, thiab peb cov kwv tij nws yuav tsum nyob rau thaj ntawd na los. Yog hais tias lawv tias phem thiab zoo los peb Hmoob, yog tias Hmoob hlub Hmoob lawm ces txawm tias peb mus txog qhov twg los yeej yuav tsum hais tias muaj txoj kev zoo zoo thiab peb yuav tsum hais tias muaj kwv muaj tij thiab muaj neej muaj tsav muaj nkauj muaj muam nws yeej mus txog qhov ntawd na. Tam sim no kuv coj nej sawv daws mus hais tias saib txog ntawm kuv lub tsev ces lub no na, lub qhov rooj no na, muaj ob tug me nyuam na. Kuv muaj ob tug me nyuam no thiab os, ob tug ab tseem me me xwb os na. Tab sis mas nws zoo nraug me ntsis kuv na. Nws kuj phem phem dab tuag thiab xwb, tiam sis mas ho ib nyuag zoo ntsis. Tus me ntxhais hlob tus no na, kuv lub tsev ces nws kuj muaj tsis dub thiab. Kuv poj niam ces kuj dag cov pob kws no xwb na yom, cov pob kws no los rau ntawm uas cov no xwb na. Kuv lub tsev ces hais tias sab no ces sab tias ua mov noj xwb na, ces sab tom no ces thiaj yog sab tias yus nyob thiab yus pw na los. Kuv poj niam nws dag cov pob kws tsho tes dag li no xwb na. Nyob zoo rau lawv soj. Tau lawm, ua tsaug sawv daws thiab na. Kuv tus poj niam yog tus no na. Kuj tias nws kuj tsis zoo nkauj ntawd thiab, pheej tshaj thiab xwb na. Yog tias Vim ib hnub dhau tes tawm hlwv tas li no thiab xwb kuj xav tias hlub kawg thiab. Tab sis xav tias nrog nws nyob hauv tsev dhau pob kws li no thiab xwb los kuj, thiab tu tsiaj zov me nyuam xwb los kuj xav tias tsis muaj nyiaj thiab ces kuv ua tus txiv ces kuv ho tau nyiaj thiab xwb os na. Muab xav los txog tias lub neej kuj tu siab kawg thiab na. Thov ua tsaug tag nrho txhua leej txhua tus uas ho los xauj kuv cov video no, ua tsaug na. Kuv zoo siab tshaj plaws uas tag nrho nej txhua leej txhua tus ho tau los saib kuv tshooj video no, ho li đăng ký rau kuv tshooj YouTube no, ua tsaug ntau. Kuv zoo siab tshaj plaws koj xauj tag kuv tshooj video no lawm, kuv yuav zoo siab uas ua tsaug ntau rau koj, foom txoj kev noj qab nyob zoo rau koj, ua neej khwv nyiaj khwv txiaj kom tau ntau ntau thiab ua neej mus yav tom ntej tsis muaj mob tsis muaj nkeeg, zuj zus kom vam meej mus yav tom ntej xwb na, ua tsaug ntau los.